Mechanical and Automotive Engineering ajirira moretu mwanu ainyorere obumenyi bwiga na bono nigo intake y'umutinyu gatano egenderete ajirira eskure yigani yere kilomita ya munenu skuru asomo chokeroka na wogwaka esimgwitra sechi namba 0726 588558 gose 0708330000 asigo ayirana kwenyorera obumanye iri wibekiri bagari rya asensi yiga yo kwerwanirira. Subscribe ase channel ya Gatembe TV rero ili wimanye mangana watika kira chingake ase channel ya YouTube ya Gatembe TV nigo tokokora live streaming ya mangana maya chi video ne bipindi bya Gatembe ao ngakiende yonse inyoranga ngwetera ase official channel ya Gatembe TV. Subscribe, comment ase chi video cheto boigo share nabasani amune amate ejo baigokie baimanye na wesemia tubase kweba turn on a notification bell yani ekengere ejo onyari kubagoko yanyora chingaki abikiri ase omtandao Gatembe Television Network ekinakyo ekeunga kiamamogusie. Omugusi bono lishirika lya obwanjeteri ya Gatembe Television Network ama na Gatembe FM nigo lyakoletera obukoreri bwayo gucanga nasole tutarere imiye nyomberi ya Uhuru Towers lirongo litangani asebale kuruchinsemo cha Kisii kogenda Kisumu agene nyumba ya M Taylor iryo tunyara ko batogosangamo naye na gukina nyabunegisaku Kyomugusi Gatembe FM na Gatembe Television Network ekeneke unga Kyomugusi. Tariki ni 13 mutinye no yokano mwakano yobechirwire merongo hebere ne tanomo moncho murigerinde no kwegena mbiyore andonsia sole na gukwanire abayigo gukwarigane kwanyora mangana maya ye kyunga chinsebere cyabono butiko eliterane Cyrus Nyakunde asense melibunyero nere Wilson makoli litangani anegati ali nkwarigane tia senchera yobwenge. Ko ambe kinyore kigano muturete kinyore kikyane mirieta bono tinganeri yonari nyora bono mambia merina no na isemoke umwana yosirete o tanega ryo kontebya ya mangana nyumba maati abei twacha nere igo twanyora maene na umwana yari nyumba bono ndete yumanyite kara asirete omubere bwo musacha gotoka kogunderete nyumba asogwisungia hekinyoro kya Nyakwara Kitutu Central. Hapa Ikonge Nyamira tunaweka station kubwa ya milioni 300 ya kubeba abiria na kubeba mizigo. Nyinyi watu wa hapa, ile soapstone yetu ya Kisii, ndizi ya Kisii, chai ya Kisii, mazao ya Kisii itaingia na ya Nyamira
itaingia hapa kwa SGR, ikienda Nairobi, ikienda Mombasa. Rais Muske William Ruto ni gacha kia magendro ime ye kaunti ya Nyamira. Political leadership nere go take charge. Na kirene ngokora. Bono guikaga igesina ara konyira abantu bande sikogalia. Mbwatoke ekebago ikyo ngira nego jasito gaiga onye bokombe mbochomiri na botoko bochomera gaiga. Alafu naende torosio bokombe bonde tuchake kulima. Tokore gas tubeke foundation ilinda abana baitu ababono bale bosieito. Baje konyora se bakwige kama tukagoje. Ese nginja marimo buna boko nyagokia Nyamira barimo bogendete gokea. Abarai kuboriwa gwikirania abananchi amugendero hayo babachorete orugongo rwa Gusii. Kikionga chinse ibere chabono botuko nigema biarero abanyakenyero ba Kenya kwara me yegwadi ya Kitutu Central ebunge ya Kitutu Chache South County ya Kisii nigo baboka neli musuriti ndi ne yamagaga yokonyoru mabere bu musacho moko gundete asogwesungia ase nyumba yaye nigo bono korengana ne okore kyo kigendete kubatigano moichano ase taramanjakana hekikirira hokwerusio bomoyo bwaye nigo no baru kubolia gochia sabantu bonsi gosangana bo mobocingaki bogwatu muchando mo likito diboni asanya orobotirwa sinchira yobwikirano. Ase kenyero kia Nyankwara mwamusioma ime wodi ya Kitutu Central nigo amagombo abwatainse asogosira ku musacho yomo yutoka gesungetie engoli ase nyumba ya baiboli baye au babete bagusira yetanguru kwa Agnes Murana Ngarezi unko bambe kinyore kigano muturete kinyore kikyane mirieta bono tinganeri yonari nyora bono mambia umere na no na isemoke umwana yosirete utanega ryo kontebya ya mangana nyumba maati abei tuacha nere igo twanyora maene na umwana yari nyumba bono ndete yumanyite kara asirete ate makwigore tirisa aba imusundi ari kuiwekana ate makwigore tirisa yasinya nacho murangu anyora ngo igokole aso aime asa gocheki kere room imenyomba na rege tukenge hoi asi nikumanyange hoi rieje muntu kiolete ya mapema nsa bono koko enda ndara tambuke gete kenge hoi na arige rigoro arama goro yomo ngare yiga ni getigeta bange no moichano monene buna abanyakenyoro yangorwa omurwa mumurunda omwana uyu moichano goro anya twase mimna tora tinta kana choka tu mnande mukwana ya amaena ti ntoma nyedinga inge kia muriete onde da yoga deresa agesikia muruya ya karoro yaba kwingora bantu bari babiri nyomba toko mnanga ingi bakataki babu ndetaiwa kimwana utali gaitie oranga mbu ikarati yoni byengere byito sinywe kero bya beire bingeiga anga bagoteba bakonyi ono ikire gweita nto gokora kende tigaga kitumo tusabe Nyasaye familia yagendere kiana bwati family gusangana gati ye amate yiga ni gonya gusira arorekanete emetinye bere yaherire ingana yareta ebimanyererio byumubiroye kugunda na gutamanyekana oyo bono osirete no mwana bwendu bona enga kitoro chainero mwiso Januari tarehe 31 kutatiga bono rende na wati chinga chinyinge bono ntu ali kumanyanga yaberete mono etayo manyite ngane ero soro na ruware ta mangana tuata komanya okoranga okura matukata lima ke uchimakiga ono muntu gwengende takali bono muntu beide nchirete yite italikorolekana buyerembe so igo bono rende na kikyo 10 kuo kutogwata Kenya kwara sita bona abantu bamanyire gusira bono kanye tukagirete kana umuntu oyo mbondo ali gutinde kabona gatumanye kutrapo ndo doja mangana nda bamanyire gutuka yandi okubolia asogokeya ebikora bungabune biga anene asebinyoro nigabantu baboliwe gusanga kero kende mechando babwate guchia sabande elio banyare gokonyeka kero kende gokeya ebikora bingabune biga abantu mwatema kwerigereri mweburi ngange ntokeke no enkende mwasanga nunde egere unde nabara okonyenga
igente gochi okora sa chine negente kebe tigari nengo tebia abasai bari bandi yai baike bari stage yare akekara mwara rigose kendi kyabeire tema gukwana mwakonyu birengereri abako konyu birengereri ndera bara gotebi anyore nga kirikwari gochigokora kwa getigiri Rugase kinyoro kia Nyankwara mwamusioma imeye bunge ya Kitutu Chache South ilia nigongoro kwa Dipon Asanya muno mulikito Dipon Asanya haso robotiuru etaro yomurai wense ya Kenya muske William Ruto aseri tukolitanganime ye kaunti Nyamira nigo yeika omwerio asache kia mugendro litangani nigabe kaligana liboroso asobwaga chiwe chiro yekonge University ya Nyamira ase chinsemo chia kyabonyeru obwaga chiwe chinyomba chioboraro chaborokiwa beskuru ya Nyamira KMTC ime yomucho muneno Nyamira hegati ya magendrando amange abaraibe kaunti Nyamira bakorawo n'umugavana Amos Nyaribo umongin mo wakirishi babangina Cherusha Momanye mujumbe Stephen Mugaka o West Mugirango mujumbe Chwashnyamuko obwebunge ya North Mugirango mujumbe mujore wikama kya ODM Irene Mayaka negati yabarayibanda bo bayikirana asetariyo muri kisofati kadi gisemba arobotura sinchira yo bayikirana Omurai omonene bwense Dr. William Ruto nigo aenekeirie abanyamira buna igitange kereri buna ingiraroro na boigo stage enene nigo erache kwigekwa ikonge imeye bunge ya North Mugirango hiyo SGR yenu hapa Ikonge Nyamira tunaweka station kubwa ya milioni 300 ya kubeba abiria na kubeba mizigo. Nyinyi watu wa hapa, ile soapstone yetu ya Kisii, ndizi ya Kisii, chai ya Kisii, mazao ya Kisii itaingia na ya Nyamira itaingia hapa kwa SGR, ikienda Nairobi, ikienda Mombasa, ikienda China, ikienda Marekani. Nyamira hoye! ase etare yega ya magenderero Nyamira nigo arieira yogo chagukinia boige birengo byenyagitari enene ya Nyamira. Nimeenda hapo kwa hospitali yenu. Mimi najua hii hospitali inasemekana ni level 5, lakini haijafika. Tuambiane ukweli, haijafika. Si namna hiyo? Sasa wacha nimepanga mambo. Juzi nimetumana kwa gavana wenu hapa Bwana Nyaribo. Watu yangu kutoka Ministry of Health, watu yangu kutoka wawekezaji wengine wamekuja, na sasa tumekubaliana wiki ijayo tarehe 19 mimi naenda kule Italy, na safari yangu ya Italy ni kwenda kusign mkataba ya kuweka bilioni 1 hospitali ya Nyamira hapa kwenu. Nyamira hoye! Kubatikana hane tareye ya magenderero nigo boigo abekarigana ryo boroso asobwaga chibwe University ya Nyamira. University ya Nyamira hapa Kiabonyoyo. Hiyo university hapo tumeweka milioni 800 ya kwanza ya kuanzisha hii university yenu, na tayari mijengo imeendelea. Mwisho wa mwaka huu wanafunzi wa kwanza wataingia university mpya ya Nyamira this year. Amagenderero ande nogochia kwa chichiro aho imeye county ya Nyamira ase abekarigana ryo boroso ase echiro ya Ikonge naboigo ni gasira amagacho yechinyomba chioporaro chiabana ba KMTC Nyamira. Hapa Nyamira soko tunajenga mpya, soko 8 hii Nyamira. Leo nimeanzisha soko ya Ikonge, soko ya Kerenyo inaendelea. Tunaelewana? Taria yoka boigo ni gabwatuka chimilioni 450 ejo chiraje kokonya etaoni ya Nyamira nechinsemo chietanaine eryo gutwara amache. Hapa tumewapatia mradi wa milioni 450 kuweka maji kutoka hapa kwenu. Hiyo maji iende mpaka Kebirigo. Hiyo maji iende mpaka ifike Nyaramba. Hiyo maji iende mpaka Nyaramba. Na hiyo maji iende mpaka Meruka.
kilomita 40 ya pipeline tunaweka hapa, ndio nyinyi mkunywe maji. Watu 15,000 watakunywa hii maji nimekuja kuanzisha siku ya leo. Eyeiga netaro ya magenderero ime ye kaunti ya Nyamira ayo aberega gochakiwa no morayo monene bwense Daktari William Ruto anene bunenchira eyemo yo gokinia ebirengo bye kaunti eyeiga ya Nyamira. Hingo reporter Gatembe koroiga segetige skuru yo Boroso ya Nyamira ekyo ke gotoka meye ward ya township ebunge ya West Mugirango Nchefa Tigad Gisemba Onomurikito Fatigad Gisemba hasoro botiro Warai ba Nyamira bakorawa no mugavana we county yo Muska Musnyeribo omo women republic county yo Jerusha Momanye mojumbo West Mugirango Muske Steven Mugaka na baigo holie ho North Mugirango Muske Chwa Shinyamoko niko baira chinge kecho na wakambuya go chia somora iwense asoga chakya mugendro hime ye county ya Nyamira onyana bo nigo mojumbo West Mugirango haira chinge kecho na kobolyo mura iwense ko konye skuru ya banyaruka ya Nyaiwa neli ya bamura ya Nyamira nabaigo niga muboli komokonya asokubekera mi hasepare kurusironga gochia gosoka gianchule nsemo yayo mojumbo North Mugirango Muskichwa Shinyamoko nigo boigo haboli kwaga chwegetu kyabanyanyimbo ase chire ikonge eli gotinye bulende ase chinsemecho chingagecho nigo mugavana Muske Musnyeribo boigo nere asaba chipara chira myaso mucho moneno Nyamira unenjere yemo yogokinia ebirengo bye county yo Yale yote tunatutendea. Stadium kuanzia hospitali 1 billion, kuanzia mabarabara, kuanzia university, na vile nimekaa hapa, hii watu wameniambia wasaidie kilomita chache ya town ya Nyamira ndio tuweze kugrow. We need about 20 kilometers. We are so grateful, Your Excellency. Vile umekuja hapa, umetupanga na maji, umetupanga na barabara, umetupanga na hospitali yetu. Kwa hivyo Your Excellency, tunataka kukushukuru sana. Yale ambayo tulikuwa tunaomba ni kwamba tuendelee kukaa kwa serikali, kwa sababu serikali ndio iko na vitu yote. Hapa hii ni market iko na watu wengi sana. In fact, hii shule iko hapa iko na is a primary school, lakini iko na population ya almost 3,000. Kwa hivyo hapa tuko na lot of insecurity kwa sababu askari wetu wanakaa tu kwa hizi vibanda hizi. But tuko na shamba iko hapa, ningelipenda kwa heshima kubwa atupatie pesa ili tujenge police station. Na kwa sababu ukitoka Kericho, hii ndio market ya kwanza unapata. Tuko na challenge kidogo ya mambo ya wizi. Kwa hivyo hata askari kutembea inakuwa ni shida. Tunajua ukisema gari ikuja hapa kesho, gari itakuja. Tumesema ni nini? Ni jumbe rende. Rais wangu kuna shule ya wasichana kule inaitwa Nyaiwa. Na kuna shule ya boys huko inaitwa Nyamira Boys. Kabla utoke kwa huu uwanja, sema neno moja tu, wakae kama Singapore. Mheshimiwa Rais, asante kwa kuja Nyamira Town. Wewe ndio rais wa kwanza wa taifa la Kenya kukanyaga Nyamira Town. Mungu akubariki. Na kwa vile umetutengenezea nyumba kule Sironga, watu wa kuishi Sironga wanafanya kazi hapa Capital City. Tafadhali tusaidie wale wa nyumba watengeneze barabara ya kutoka hapa stage kwenda kule kwenye Sironga kwenye hizo nyumba, alafu ifike kule kwa factory ya Chole. Mheshimiwa ameuliza ya kutoka hapa kwenda Sironga, nimekubali. Wacha niende nitafute pesa. Na hiyo shule amesema ya Nyaigwa Girls nitapatia milioni 10. Na hiyo inaitwa nini boys? Nyamira Boys milioni 10. Mnipatie mwezi moja, milioni 10 itakuwa pale.
Barai korwa bo machoge horabo wa sabiro muraibenso muske William Ruto chinga kyare taro yaye asorongoro ause wikirania magendro hali techira chinga ki cheitire gukwana sensemo ya Kenya hoyo kabero mwemsie ho mukorobe wode yabo kimonge chochi bibao hamono munyakero gubekia magia jubire ombura olina nigo batero buna chipara che tetwe kare ticharaera hoikira boniga nigo bono henseme yo babolire homura yoyo gwikirani hamagendro bunenchereyemo yokwene kibuna abananchi bechinseme chionkonyara baramarenge magendro ensemo yayo habarayo umbale no kwigena buna ekoreti ya Kenya ya TTC heskuru ya bamura yalio kindo amone pasi yeskuru ya nyabiole mbechi gwikiraniwa boikirano nomo manyo bo machogo barabu ninde no kwegena unekere president yegocha nabwata magendero akoretera aba machoge una mono emeroberinere yatigarete njera kuru 2016 epara ya mugunga Kenya Liokino magenje epare iyanya koera naende noene chitaracha njiro chibutogete imanyete bune contract ya etu egasiyo Q Construction Limited na tara kore gasi ekirari deni ria endiro agoteba ngatanya gwakanu chibesa chire chiae around 1.2 billion epare ndenere ya korre tu side feasting in the year 2016 epare korwa keragia echemetembe echekerongorori echomobera egende kiongendo egende center naende chake eikerio kindo kururio kindo echake korunya masogota egende ritembu egene kona yangare epare iyo nigo ya korre tu side feasting a contractor yatakire a letter of award echake gasi ninde no kwegena ngakobagocha amangana imbato tebie amone pass ya nyabiore na erekeromo president arenge deputy president na ajitaka promise pass ya nyabiore girls ekeromo sia iso itogamba migosi acha Liokino boys prize giving na tebe tengo tokonya ale college ya ito ya Kenya TTC amona Liokino boys agateba chibesa njira enge ko gendo sauria nyorde enrollment na chinyinge inkageta magendera yo mba nyabugori tikocha koi gontu watu mechando ase chipare cheito pare kurumugonga akoganda kuchietago kurumugonga yaganda kuchirio kindo kai taraundi yaganda kucheberege pare chinchiri alingia especially chidaraja chirororo chitanya koera pakabone chikogera chipare chitari gutware maana inga nonye okoigora none chiro nairinde bintu bigweta bigogenda bwase chiro ntubuga ati ase togwetie bintu ebi togocha koira ase chire chago chiko korosi Rwa chinsemo chia magena hime yebunge ya Nyaribari chache nigo muburaka oyo masili Linet Nyanchama are ne kyako kera magega yokwaga chiro nyumba no musamalimu ya ligabere kagutwerwa asinga kintambe ne amate yaye yemagega yokobera subutako bunene aya hasekeli abere kagokora chikondo mulikito dipani asanya no robotirwa senchira yoboikirano Amateyemo kurwa sekenyorokia magena imeye bunge ya Nyaribari chache kutoke kaunti ya Kisii nigo yago keire omoyo muya bw'omusamaria asoko bagachira enyomba anene omuboraka oywe omenyerete obokong'u kuona tuba mwana tubu kagara kila sikia karwari ya kwita kidi kujana kagasira antigira abana nawe kingo tandikana baba mutuka amanga ikona ngwetera kuri bara yana barasamiri na kirendi yamuna ko ngandi kenya nambana ase asikwa bere ngora kidi kuri ara ndibuno mubura kana anda ko na baburu tabandi nabo samaria tangoro tsafina nchane jirani yomo nogega urachandikira senga kientambe uturirwe nga kientambe yako boko genda chikonda chokorema twamanya ko bato twasirana rendo nyatavuga tikende neche ko mchango na kamotoriro twabwatirana twanya kwena na igorende twasirana kulingana no muburako yo igani gabeire kagwetera amange kwesa omugako yasire myaka 10 yaerire ngane mwirirete ere komenyana abana ba yasenyombe yemo nyombe yugo yetera senga
no kumenya ino no gutaima no kuyaima n'abana ibyo tumuntu n'abangone Semojende okubolia asabarai bali barasi chabisi nigo baboliwe koinyora anene bali no konyora wanse anena soko basira naboigo koenana ogosemeria wankyo twabere tukuria abagambi aba baitu toko batogocho ituanya kubanyora mbana gutuikange twabere toko na matuka mange kusaba umusaada onde bwese ituanya konyora bono mugambi twajite guchiro okengo nyambane oyo kubuli obo empinya riba chachi tukamukwanira twarorire ngambi yamo naye gwachire otukonye umongino yo muburaka no turi mega yawo etambokere keiga ni gobono kerera bamenyi bensemi wakera oyo kuligie kerogo kyobo jumbe ase bunge ya Nyaribari chache omoske joiro kengo nyambane asoko iranene getambokero bune keiga neri yanda liogokonya anene bali barabataka ase binyoro engana boigo baba bakulia eira yogochikomusira asobo choli obonene buli bosi umwako gocha asa malita nguru kwa Brian Ogaro itanga mitikante byo mwishimiwe kengo nyambane ngambi ya mono aso kwerwa gukora yagenda tokora taria ukara kini Nyaribari chache ngima nigo naro umuntu bw'abantu bwetumire kuwane kingna nanyare kwagachira omongino yo muboraka enyomba eyo asabero goturwa samatuka mange mugambi tochi gotigera kwanyare gokonya omongino konya abanga baburaka bachandegete buno koruto chora bagambi abanyamagega igambanya gutara barre none giraundi mugambi none chipare chisaregete abantu nto chandegete chinyomba naende tigaso konya gotecha obunyansi bonya kogoroka muna gwa kwanyiro omongino yo iga nabantu twens kurwa sekenyorokia nyamage etogota ngambi ya mono naende mbi ya mono itari nekerango kurega sekenyorokia magena kebotoke bunge ya Nyaribari chache kaunti ya Kisii elia negongoro kwa Dipon Hasanya Barai bali barabisi nigo basegetirwe kwenekeria wananchi amagendero boikranu heli kwegendereria orugongo gukwana chingake humwana siasa Walter Chanua emirana negatia bagaka kurwase bunge ya Burabu nigo bamuchire obaraime ye kaunti ya Nyamira asabuliro mugavana kubenekeria wananchi amagendero anene ogokini obolimi obabange kuruburabu babegete ogosemeli omori kitopolikapo kara norbotirwa senchira yoboikirano Chanua uyolene heganga yokubule kirgo kyobugavana kurwase kaunti ya Nyamira nigo aumerana amo nerumbe ya abasacha kurwase chiwadi Jones meye bunge yega ya Burabu kirenga kire yokorosa na kobeko musingi oge siasa oso bobachiro wanene bole bosyo maito bugambi bokogwa no bugambi soko nyora monta atali kubuli onde era amanyete nga ninche naende ninche bweka igo ni banko barangerimba boli una tokonya kwenda guchosiga iga esikurecho if we agree to move together monga advice na kito Chanua nigagendere ko bagakobaherera abananchi kurwase chinseme chiga una okuratera kwa magendere meye kaunti Nyamira na kukoirere ero manyene gutwale byagaso yogotaka kubakonya ngarigere ringe kaunti ya ito nere wanting political leadership nere go take charge na kirene ngokora bono guikaga igesinara konyira abantu bande sikogalia mbwatoke ekebago ikyo ngira nego jase itogaga onye bokombe mbochomiri na botoko bochomera gaigaka alafu naende torosio bokombe bonde tochake kulima tokore gas tobeke foundation ilinda abana baitu ababono bale bosie ito baje konyora se bakwige kama tukagoje ese nginja malimo buna boko nyagokia Nyamira barimo bogenda tagokia ukwanera igoro y'obolimi nanene obwo abamenye kurwasaja iga bagendere ko bagobeko gosemeria se bole asenga kientambe Chanua nigatebire inse y'oburayi bwaye na tukunyara ko bagakwenekia okorongeya ebintu byachire bolega nanene obolimi kurwase kaunti ya Nyamira elia balimi abega konyora obwaita for instance abantu bes kimuga na batugi bechiombe na bakonyora ngombe ibere aba akabuna aba engombe necho yasere ngego chaya engombe there about 100,000 150 times 700 ni rengi lakini yende serikali iwanete wake budget mara moja alafu ngo kwa ngombe yemo elingoro 2028 ngo kwa ngombe yemo serikali emo liye ntangani kwa ngiraniriya na uyo ndenera guchimu etinde chiabe chiao kosa na bewe na tayo that's how we prosper our economy
eng'ombe ngoko eng'ombe ngima lakini kwa ngina ni moria yemo the very first bonds ye chiombe elie litoro eng'ombe yese ko baigabo na boko nyole skimu ngima twatware chiombe nigitambukirie gatiaba gakabiga bagendere ko bakogokera kurwa sitin semechiga asibamuganirie onyega gukunyara ko bagagochorwa kwenekia kulia chira arachikinyara ko bagagwikirania na sabono batebire mbachikunyara ko bakomoko boko elio koba eliogo lie county Iga ya Nyamira alia igotogosaba tata ba kwe ase program yao o fulfill mangana iyo you initiate, you coordinate and you evaluate as a county yonse wakwanire buya igoro yemeroberi yao Nyamira emejando tubwate Nyamira tole endowed na very good resources, natural resources chinyinge abantu baito baborabu find a way that to tuarege ndogoro civic education abantu bamanye meaning ye kura and the power of a vote is very important. One area intubuna to kwana iga engo kwana ale chisa pamukane se usiergareraji se one time se omwana ito Dr. Fred Okeno Matiangi ale sana ginko report rigetaseni kya wanjite kya Gatembe kurumaiga ase bunge yega ya Burabu imeye county ya Nyamira inchi gonkuru kwa Polycarp Okara uno mulikito Polycarp Okara hasorobotiru na gwikiraga bo mwancho mulikilia to tinyoro motimo komo keto koirana tugende ne kyonga sinchira yobo ikirano Ine nugane teach stage chichi size au lighting and effects, pipe and drapes, PA or sound, camera equipment, grip, LED screens, security barriers, fences, power units. Tiema chechingencho au nibinde ebenge asi emega ilia emeke nilia yaigatua gusi ilia emenene concerts ibigeni corporate events amoro kereria ibiegwa na version shows imesengurikana nibinde ebinge twakire isimi asi enamba 0700-301-301 Gose 0722-347-371 301 Events, your one-stop shop for all events and equipment. amasomo nanine obumanye nabuborairire omwana okogendera asamatuko ali busio ne aye omwiburi kwabire gukuri Yesukuru asoraire omwana ayanyorera obumanye nanene w'ekikosi ky'amaboko muretekero ka Technical Training Institute elio aibunduse chikosi ao igaiga ntubwate chikosi bunabono elia ya Building and Civil Engineering kubundisa tureboigo ekosi ya Electrical and Electronics Engineering ase ekosi ya Agriculture and Environment Studies ase ekosi ya Applied Science Department ntubwate Science Laboratory Technician level 5 na level 6 ase ekosi ya Computing and Informatics Department ntubwate ekosi ya ICT Technician level 5 na level 6 igitumela ase nsemo ya Community and Online Working imiyeskuru yigaya keti igotubwate a Modern Library iyubwate bintu byonsi ibiraga nibigotumika ari nayo kubundisa tule ekosi ya Version Design ase tubwate machine chekerero inkoyeli ya bale boy go Business Studies
na entrepreneurship. Ngwigiri bali food production yani cookery na Boigo food and beverage production. Ase chinsamu cha cosmetology nigo tokwigiria beauty therapy Murang'a. Ase beauty therapy nigo okwenyorera obumanyi bwekerero unabono hair dressing, pedicure, manicure egatu bumanyi bonde obonge. Boigo ntubwate kosi ya mechanical and automotive engineering ajirira moretu mwanu ainyorere obumanyi obwiga na bono nigo intake y'umutinyu gatano egenderete ayirira eskure yigani yere kilomita ya munenu skuru asomo chokeroka na bogwaka esimgwitra sachi namba 0726 588558 gose 0708330000 asigo ayirira na kwenyorera obumanye ili wibekiri bagari rya asensiga yo kwerwanirira. Karibu na ndo mwanchomo rigereria homo samarie hore no moyo bugwanja kurwase wode ya Kitutu Central ime ya Kitutu Chache South igabwati kirobo konya siamate ya Peter Gesengi yore no mochando bwobongo sanga nabariki bamangana igia mate yo yaba yakoirane limbia asokonyore nyombe yo asekulende bagwetera makongwanene chingake chiga barene meroberi yokweni homongina bwenke yo muri Kitutu ndipo ni asanya orogotirwa senchira yo wikirano negatambokero kyogokuna amagima asabatali kwenyara imeye kenyoro kya Nyankwara eward ya Kitutu Central ebunge ya Kitutu Chache South Omusamaria Penton Mumanyi nigobono amwagachero musacha yomo enyomba oyubono ole no muchando bwobongo Maria Tangoro Ronald Mumanyi onyego oyole moyo sirete mama moke oyo unarwarete iga na mbamwabo ekeno eteiro bogima bokong ende tigatwira ningambia mona singenjo yomo mintu murai pension ekeno korire mireme menene ekero ayangu yane asiro nsugonyo na arwane segi omusacha oyo igabwe emyaka yegatwa aselieta Peter Gesengi Sage nigo aibuletwe kalebuya akamenya gakwirigeria asenchirengiya omwana oyo Gesengi nabakinete buya akanyoma buya arengo montereba bwe pigipigi na nero omuntu mutangani koba kogendie pigipigi kuru ase kinyoro kya Nyankwara akaba bakomenya buya bakanyora abana babo buya omwana oyo agaikaga tikabira agachaka kurwara gusangane amateyo nigo bono bagenderete nemirobiri yokomwenia mamumu abo uyo bakagusiria obogima bwaye nabo igo oyukonyore obotamero asemya kemenge mugino unasirete nere konyore ndete Gesengi oyo muna momoroche momorwaire rwanire nero komorosarikire gende urocherende muna obogima bwago konga akanyora bwakongira akaenda sobo akamutikira mamumu abo beiro komurenda nero uri kumurugera namate chisagocha munacha ikaransa gesieri gamate ngane ndagira atagiti ebati embe murere saitani munare omongino inararete mocheriare atakere kurusigwa enigwe ense mujende omongino ye asirito nyanchira nigabete gakonganya kubwatakana no konga kubugima bawure ga no bakongusana gakimuro jirani kwimo boro bakongwana no mwesaka shakira na bana na maso no bara abandi no bari mata ani bamwara ngakie bana na sagi na jide no mwera mata ora mulo jiwa ga te baro jiro kiyo na mangana manga no asini jaro nere ga na ni kuguri yemi ga jara na jite ga na ngiringo jira mu na ndela bwana na zingara na mono asebono benelimbia mono gochia Omusamaria Penton Mumanyi anene asogokonya amateyo nabo igokuru kubolia gochia sebali bale no moyo bugwancha gokonya amateyo anene omwancho bokonyora oburwalia asenya gitari elia nyare kogenderera kulinda amateyaye bono bakomubura ase ekenyore ke no mochioyo no banene mono
ntogane tio mwana oyo iga akonywe anyore nonya orocha kanyumba kamuna kare gankaraera kende nkeyo nyumba no murangu to iyo tirisa teyo aba isani abaya ndikona ende na go sabanga umwana oyo tarwale timono lakini yale konyoranga okonya airunya gitari na bakugwena na ndairane semirume yaye kera na embono kora kwana turi komo na atenga ngipi kingene so na gotware kwena ni ngambia mono na baraivande bareru uyo mentere chambia mono sana ya mono asomo yoyo na ende buna mwarwanete segeri mugatoleta uyo mendo sogonyo tiganya saba sendi na bego no murai pension na bande bose bareru gotokonya gaki asomo yugo gwanja babasabira motokonya Kuroiga ase kinyoro kia Nyankwara kegotoke wodi ya Kitutu Central imeye kaunti ya Kisii leo ni gongoro kwa Dipon Asanya Rikito Dipon Asanya hasoro botiro waziri w'ekinguru Opiyo Wandayi igesokere na kwegerera hasogotebu na tarweti chikolinda lyonzi asokogorwa kwa maguta hinse ye wizareyo na yankubwatikana nobotukatukano obwo bogendete kwenekiwa ase sektiyo kukwana bosi bwe komiti ya bunge igoro ya maguta Wandayi nigatebire buna nigo haimugeti getambukaro kya bongo na kuroroboti gocha somura ibenso muske William Ruto asebo igo habanekeire abananchi buna ensi ya Kenya nigebwata maguta aisaine League shall not suffer any loss whatsoever from the importation of the consignment in question. You will recall from my press statement of 7th April 2026, but because I had directed that it should not be factored in the costing of this petroleum price, that increase on that account will not be there, on the account of this consignment. And I did say in my statement, Honorable Chair, that one petroleum company that imported the said product was to immediately withdraw all invoices issued and raise credit notes. And two, the oil marketing companies should neither pay the invoices nor uplift the product from this consignment. And finally, not finally really, third, one petroleum was directed to exit the product out of Kenya. The fuel stock situation currently, again, let me just assure Kenyans, and through you, Honorable Chair and the committee members, that we have got no shortage of fuel in the country. Not at all. Not at all. In fact, as at today morning, for PMS, that is Super Petrol, we have got 183,318 cubic meters in our stores and the pipeline. For diesel, we have got 152,760 cubic meters. And for jet, 113,575 cubic meters. Fuel that is enough to last this country for very many days to come. As a matter of fact, even as that happens, more shipments are coming as scheduled. Because of the G2G framework, which is very robust, our international oil companies, Honorable Chair, despite the difficulties they are experiencing, have assured us that they will not falter, they will not fail in delivering their products to Kenya. Waturu mwanchomo ligera no tuwekera umwelio wa mungana mayaye kionga chinsebire chabano batuko kolende chikoraga chinsenye ningira nengumanya senchira yo bwekirano literani serious nyakunde ha sense meli manyerelio nigalenga Wilson Makoli na gusabira twarubuligerelia burubuya.
Omurayi omukuru bwense ya Burkina Faso Thomas Sankara niga tebete nige kuira ekerengo gete kyubu balimo kibirengeralyo eliokolenta amoncheryo ya magenderero asama tukabusyo na kyoge kogera omuseneta Gloria Oruoba erure koba ebalimo yaino aso musimamo y'omutindi akonye kurwanerera omugusi inyora omusike Oruoba niga alenge omuseneta omochorwa wekiama gya serikali gya UDA kurende agesokya kubwatisya omurwandereria wekerugo kyoburayi bwense kurwa orogonko rwagusi omusike Dr. Fred Matiang'i abange bakamuruke balimo goika kaurwe kerugo kyaye kyobuseneta asogotenena n'omugusi omwabo nonyabono atabwati emirimo obeire okurwanirira abasubati wekinia kiuchumi koenana ebitamba byobochenu naboigo kurwania chisegi chiegenka bono nigo abuliri omugusi komochora buna omu women representative bwe county ya Kisii asobochori bwomwakugocha elio aire obubalimo bwaye alia sebunge agenderere kurwanirira omugusi emeremeye nigetagete omusubati omulemu Oruoba narokwe balimo takumeti kugicha obubali